On December 3, 2021, with the opening of the China-Laos Railway, the landlocked country of Laos entered a new era of high-speed rail travel. An ordinary Laotian girl also realized her dream thanks to this railway. Somphone, just over 20 years old, came from Long Nam Ta province, a mountainous area in northern Laos. Her connection with China began a few years ago, when the Chinese government offered scholarships to students in the border province of Long Nam Ta. Somphone went to the university under such a scholarship. When she saw the recruitment notice of the China-Laos Railway, she immediately applied. ตอนสมัครก็คิดว่าต้องมีคนหลาย 2-3,000 คนแต่ว่าก็อยากลองสมัครจากจุดนี้เฮาสามารถเฮ็ดให้ผู้หญิงสุดทำอิฐขับรถไฟของลาวได้บ่นะเราจึงมาผลออกมาจึงมีผู้หญิงติดแต่3 คน ก็เลยโชคดีไป From Kunming to Vientiane, the China-Laos Railway has enabled numerous ordinary people like Somphone to get benefits and have new opportunities in life. Laos has since started out on a path to prosperity. เส้นทางรถไฟลาวจีนได้บรรลุความใฝ่ฝันของคนลาวปรากฏผลเป็นจริงจากประเทศที่ถูกปิดบ่มีชายแดนติดกับทะเลกลายเป็นประเทศเชื่อมโยงเชื่อมจอดซึ่งเป็นความหมายประวัติศาสตร์สุดที่สำคัญต่อการทรงอยู่ให้สปป.ลาวก้าวสู่ยุคใหม่แห่งการพัฒนาประกอบส่วนอย่างต่างหน้าเฮ็ดให้ลาวสามารถลบล้างความทุกข์ยากตามแผนการที่รัฐบาลได้กำหนดไว้อย่างแน่นอน 9 years of hard work have yielded fruitful results. Thanks to the Belt and Road Initiative, East Africa has its first expressway, Maldives has its first sea-crossing bridge, Belarus has a car manufacturing industry, and Indonesia will have a high-speed railway. In many places, people can drink clean water, use safe electricity, and, for the first time, enjoy modern transportation. The Belt and Road Initiative has turned dreams into reality. It has become not only an international public good, but also an important platform for promoting global development and human rights.